Good day. Maayong adlaw. Maayong adlaw. Good morning. Maayong buntag. Maayong buntag. Good noon. Maayong udto. Maayong udto. Good afternoon. Maayong hapon. Maayong hapon. Good evening. Maayong gabi. Maayong gabi. Merry Christmas. Malipayong Pasko. Malipayong Pasko. Happy New Year. Malipayong bagong tuig. Malipayong bagong tuig. Happy birthday. Malipayong adlaw na tawhan. Malipayong adlaw na tawhan. How have you been? Kumusta na ka? Kumusta na ka? How are you? Kumusta ka? Kumusta ka? Pleased to meet you. Nalipay ko nga nakaila ka. Nalipay ko nga nakaila ka. You look good. Guwapa ka tan-awon. Guwapa ka tan-awon. You look good. Guwapo ka tan-awon. Guwapo ka tan-awon. Long time no see. Dugayng panahon wala ta nagkita. Dugayng panahon wala ta nagkita. Have a nice day. Maayong adlaw kanimo. Maayong adlaw kanimo. Have we met before? Nagkita na bata sa una? Nagkita na bata sa una?